Jutaan warga Gaza butuh dekapan hangat kita. Musim dingin yang hadir di Gaza akan sangat menusuk mereka yang berada di tenda. Selain harus berlindung diri dari serangan Israel, kini mereka juga harus berlindung diri dari serangan dingin yang mematikan. Ayo bantu saudara-saudara kita di Gaza dalam menghadapi musim dingin yang ekstrim ini. Kepedulian kita akan mendekap hangat saudara-saudara kita di Gaza, Palestina.